Мускавра ҫак кунсенче йӑлана кӗнӗ «Ылтӑн кӗркунне» курав пырать. Раҫҫей ял хуҫалӑх министерстви йӗркеленӗ уявра регионсем хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе паллаштараҫҫӗ. Ҫӗршывӑн тӗп хулинче мухтавлӑ ҫӗрҫыннисемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ӗҫлет. Раҫҫей, Голланди, Швейцари, Аслӑ Британи, Австрали тата ыттисем те «Ылтӑн кӗркунне» курава Раҫҫейри 50 ытла регионпа 17 ҫӗршывран килнӗ предприятисем хутшӑнаҫҫӗ. Сӑмах май, кӑҫалхипе 21-мӗш хут иртекен куравра Чӑваш Енри 40 пӗрлешӳ 70 номинацире хӑйсен продукцине тӑратнӑ. Раҫҫей Правительствин пуҫлӑхӗ Дмитрий Медведев уява пухӑннисене саламланӑ май куравӑн сумӗ ҫулсерен ӳссе пынине палӑртрӗ. Агропромышленность тытӑмне патшалӑх енчен малашне те пулӑшу парассине ҫирӗплетрӗ. Тӑватӑ куна пыракан куравра хуҫалӑхсем хальхи йышши техникӑпа, тыр-пулпа пахча ҫимӗҫе ӳсме, хӳтӗлеме пулӑшакан хутӑшсемпе тата ытти ҫӗнӗлӗхпе паллаштараҫҫӗ. Паллах, ӗҫлӗ килӗшӳсем те тӑваҫҫӗ.